ຖິ່ນເພິ່ນ ທັງປົດປາ ທັງສຽບເຫຍື່ອມື້ນີ້. ປົກກະຕິໃຫ້ພໍ່ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນເດ້ນີ້. T'as réussi à les tremper ? Ouais, je les ai détrempés, ça va être là-bas. On va aller passer les deux petits, ça va nous Par contre, le vent, il y a des célestes. ປາກິນແລ້ວຂອງໂຕກໍລາຍ ເບິດເຫຍື່ອແລ້ວໄປຈັກ ເບິດເຫຍື່ອແລ້ວ. Au courant. ກັນເຫັນຢູ່ເມື່ອກີ້ນີ້ ບູຊົງໂຕມັນລິບລົງແລ້ວ. J'ai même pas vu, j'étais en train de faire celui d'ici. ທຶນຈຸເພິ່ນ ນິໂຄລາ. ໄດ້ປາແລ້ວ. Je m'en doutais, je voyais le mouvement. Ah, lui, tu me le perds pas. ສ່ຽວລາວປົດໃຫ້. ຫຼຸດໄປ ຫຼຸດໄປຊ້ຳ. Deux fois que j'attrape un poisson, deux fois qu'il retombe. T'as vu comment il se débat à chaque fois que ອັນແລ້ວປ້າຈັ່ງບອກຕໍ່ໄປໃສ່ sur la bourriche, tomber, tomber sur la bourriche. J'ai essayé. ປາກິນເບັດໂຕລະໂກລານ. ປາກິນເບັດ ຄາສຽບເຫຍື່ອໃຫ້ໝູ່ບາດນີ້. ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ເອົ້າ ຕົກນ້ຳອີກບໍ່? ໄປໃສ່ ເອົ້າ ໄປອີກແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ອາເຕົ້າ ອາເຕົ້າ ມັນຄ່ອງແລ້ວຫັ້ນ. Yassine, tu peux enlever le l'hameçon à Nicolas, là. Ce parasol. ໂຢ ໂຕບໍ່ຢ້ານແດດເນາະ. ເອົາລະບາດນີ້. Non, c'est bon. Mais moi, ils m'ont bouffé. Alors, ils m'ont bouffé, mais toujours là. Ah, le vent, il est... Il est toujours là. T'as plus d'appât, toi, quoi. Oui, mais j'arrive pas à enlever le truc vers moi. Attends, je tire la lumière. Ramène-le. En fait, il y a toujours du vent du côté opposé de... Ouais, mais il est de mon côté. Oui, mais regarde-moi, du coup. Regarde. Yassine, c'est parti. ໂອ້ ຍັງບໍ່ກັກລົງເລີຍ. Nicolas, pas le temps de pêcher. ໝໍນີ້ເລີ່ມສູນແລ້ວ ບໍ່ມີເວລາຕຶກເບັດ ຖ້າແຕ່ປົດປາໃຫ້ໝູ່. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ ແກກລົງ. Ne pleure pas. ສ່ຽວເພິ່ນ ຢ່າເຮັດເສຍເດ້. ເຂົາມ່ວນລະ ສອງສ່ຽວເຂົາມື້ນີ້.